Merhaba arkadaşlar. Evet, heyecanlı bir giriş yaptım. Neden? Çünkü yeni bir Jurassic Park hesabım var. Vuhu. Bakın Rex'im 12 level. Çok güzel değil mi? Güleceğim. Oh yes altın verdi, yes. Bir tane de bundan. Velociraptor güzel. İnşallah T-Rex gene 2'yi de verirsin. Hayır be. Of, yapma be. Dimetrodon. Evet, güzel. Bunlar çok şey gibi ya. Ne diyeyim? Brawl Star neydi? Star Drop işte, öyle bir şeydi. Hiçbir şey bilmiyorum. Gördüğünüz gibi. Bazen çok Spinosaur. Buradan kesin çok kötü bir şey vereceğim. Bir şey bile vermedi. Adam bana bir şey bile vermedi. Bakın Rex'ye geri döndüm falan. 12 hediye bana ne ara geldi? Ben en son baktığımda 1'di. Neyse. T-Rex'im de var. 13 feet mi? Ne? Çok güzel. Çok sevindim. Almak istemiyorum. Bir tane PvP atalım sizden. Battle Stage 4 yapıyorum. 9 levelim ve Battle Stage 4'te kalmışım. Yapmıyorum kesinlikle. Bir tane PvP atalım. Maalesef bu kadar dinozorum var. Linçleme. Ne yapalım? Bir tane Rex'i atsam. Çok düşünmeliyim. Velociraptor, T-Rex, Rex'i. Tamam. Dizdik. Ben dizdim takımı. Bakalım karşı takım ne yapmış. Hadi artık. Beni yenecek kesin. Çünkü hep bak. Hani bunlardan geçiyor bak. Ya VIP'yim, ona bakmayın. Kusura bakma. VIP'yim ama hesabım çok kötü. Öyle diyebilir. Kalkan. Adam da bir tane kalkan almış. 2 atak alırsa 2 kalkanım var. Yani bir şey yapamaz. Alamadı. Bir tane bundan, bir tane kalkan. Hayır. Ben çıkabilir miyim? Yok ya. Yenerse yensin. Ben ne yapabilirim? Velociraptor'un baştan gitti. Geber! Mostangodus, Tyrannosaurus Rex, Mostangodus, dinozor. Ben ne diyorum oğlum? 3 vurdu. Ya gebertiyor adam beni işte. Rex'ye geldi. Rex ölme be. 2 tane vursam yetiyor. Çak lan şuna. Hadi aslanım be. Adam Dimetrodon almış şey diye, sulak diye. Sulak genellikle etçilleri öldürüyor. Ama ben yeneceğim bu round. Yani bir şey yapamayacaksın ki. Yenemedim. Hayır. Hayır adamım, en azından 4 tane kalkan aldım. 3 atak yapabileceğim. Ha. 2 atak.
Bir tane kavgan yapmış değil mi? Çok fakirsin adamım. Yeniyordun yani ben. Hani ben yendim? Hani? Hani ben yendim? Hani yeniyordun beni? Hani? İyi ki de pes etmemişim. Silver'ın layer'sı var. Ağlamak değil, gözüme toz kaçtı. Yok. Bu hileyi nasıl yüklediğimi yapacağım şimdi size. Escape Toro veya Bumpy gelsin veya Rex veya T-Rex Gen 2, ben başka bir şey istemiyorum. Hileyi nasıl yaptığımı size bir videoda göstereceğim. Evet. Pterodon mu? Hayır ama. Pasturage Park, Bigger Teeth, Fallen Kingdom Fusion. Ben bundan aldım mıydım? 2 left diyor ama. Neyse. Allah'ım şuradan güzel bir şey ver. Ne kadar güzel paket. Yes Indominus Rex Gen 2, yes. Adamım. Allah'ım sen bana şükür. Şükür yarabbim. Seni çok seviyorum yarabbim. Zaten çok seviyordum. Blue var içinde. Jurassic Jungle'ın. Ya. 2 saat bekletiyor öyle bir şey olunca, biliyor musun? Ya ne oluyor? Bu arada kanala abone olun. 400 abonemize az kaldı. Çok az kaldı hem de. Eğer abone olmazsanız yok. Eğer abone olursanız kurabiye vereceğim. Sadece bu. Abone olursanız kurabiyeniz var. Get Dino Free yapacağım ve Indominus Ray. Ben bir de siz yokken bunları çıkarttım. Ama haçlamıyorum çünkü lazım olur. Hangi offer'ı seçsem? Bu offer. Ya bunu da almışım. Ben böyle olacağını bilseydim almazdım. Oğlum yapma, 2 saat bekletiyorsun. Değil mi? Sadece 1 dakika beklet. Adam. Yapma, 2 saat bekletiyorsun. Ben o yanını sevmiyorum işte. Cengiz Buncaz, Pasi Rublas. Aklıma tek o geliyor. Ne yapayım ben? Popüler mi alayım? Vaule mi alayım? Vaule. Vaule aldım ha. Yani bunu speed up yapabilirim. Ve hayırlı olsun. Adamın 1000 canı var lan. Baş düşmanların arasına koyalım. Baş düşman değiller aslında. Mosardus olsaydı onun yanına koyacak. Ama Mosardus'um yok. Aa 10 level, yes 10 level oldum.
Zinçrevaz için 4 dolar mı istiyor bu? Sadece şunlar için. Dostum bunları ne yapabilirim? Nerede bulabilirim? Bunları yerde baksan bulursun. Collecting Berks. 2 Collecting. Tyrannosaurus Rex. Star Carnivorous. ...220. Bende daha fazlası var adamım. Omega 9 alıyorum. Tamam şimdi bunları açacağım. Daha video 10 dakika olmuş, ben çok dakika oldu zannediyorum. Bunları da alacağım. 15 tane şeyi ne yapmalıyım? Kafamda takılan sorular. Gualongu mu? Bunu yerde de bulursun adam. İzmir Kongo aklıma tek. Yes! Yes! İşte bu adamım. İşte bu adamım. İşte bu adamım. Tıkla. Neden tıkladı? Neyse. Bunu alacağım ben sadece. Leustic Baryonyx'i. Şurada Rex'i bir level var. Leustic Baryonyx Rex'i. Bir de Rex'i return'da ne yapma Leustic Baryonyx'i veriyor. Ne yapayım, ben böyle okuyorum. Yani siz tam ismiyle okuyorsanız benim İngilizcem pek de iyi değil. T-Rex yes be. Yes adamım. Hadi artık. Animal and see you ba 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 bibi ba ba. Grand Prix Remion vs Free. 25 gün varmış bunun üstüne. Kolumu acıttım. Her bir geçmiş o. Neyse bir şey olmaz. Katüre golü seyirdi. Ben saçma. Dodo yok, şu yok, bu. Oğlum ya. Çok az dinozorum var. Evolve bir katıyor kompletti. Ne varmış bunda? Mojongrosaurus'a ihtiyacım yok. Şuna bak. Bir Anaconda. Bir de Mojongrosaurus. Bunları yerde de bulursun. Bize bunu verecek aslında. Rahat hıydır bir evolüsyon. Değil mi? Lece. Bunu da yardım veriyormuş. Wow, tığla basarı salmayacağım. İhtiyacım yok. Soldu Gold Plus mu? Ne Tarbosaurus var içinde? Okuyamıyorum, ben ne yapayım? Oviraptor. Anoru.
Anorocconatus, Gerothorox, Plotosaurus, Quetzalcoatlus. Paroda Garden. Buna ihtiyacım yok, süsleme adamı. Bu ne? Dino Event yok şu. Oh! Ben bunu ne istiyorum? Buna dönüştürmek istiyorum. Update window not yet available. Indominus Rex'e bak. Hybrid'e bak. Indoraptor Gen 2 var. Sel demeyeceğim. Sadece kaç tane yaymış? 14. Onu yerde de bulursun hadi. Al. Şunun yemek yiyişe bak. Ramazan'da iftarda ben gibi yiyor. Şunun tipe bak. Sevsek. Oğlum sen sevmezsin. Şöyle sevecek adamı pençesiyle atarsın. Bak. Vurunca da ne yapıyor bak. Bağırıyor. Rex'i bak. Ne yapıyor bak. Akustik Baryonyx'e bakalım. Bu da bağırıyor. Rex'i tam Omega 9 şeyinin önünde durmuş bak. Bak Rex'i bak. Adam bir pom pom diyor sonra bağırıyor. Adam dedim böyle. Bak buna da T-Rex sesi koymuşlar bak. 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 Majungasaurus bu. 24 D'de mi veriyor mu? 29 D 16 hur. Joe Mingson ne yapabilir? Isla sonraya bak, bir de ısla nublara bak. Nublar daha küçük. Nublar küçük ada. Yorumlarınızı kalpliyorum. Tek diyeceğim bu. Orada bir sustum, bir konuştu. Ya adamlar sevdiğini veriyor bir de. Olamaz. Şeyde besleyelim. Şeyde bir 20 leveline getirelim. Komplette al dahilim misyon. Watch adısı yapamıyorum. Bu bende var adamım. Spinosaurus almak istiyorum adamı. Çok güzel. Baryonyx'i veriyor adam. Tıklayamıyor. VIP event yapmış. Silver Reward sizin yapmış. Reward mı? Estropide Island. Bunu çok sevdim adamı. Büyük Dinosaurus diyordu o yüzden çok negatif. Bacaklarım çıkmıyor. Kayıt kaçıyor.
Bir tane vursak geberir bu. Bak. Geberttim. Ha, bir galim vursun. Keşke de eksi olsaydı. Çünkü ya Karnotaurus aldı. Ben sanki yenemeyeceğim bunu. Oo çok zor. Aa, öldürecek beni, olamaz. Öldürecek. Karnotaurus öldürecek beni. Olamaz. Karnotaurus öldürecek beni. Bir shot atalım. İğne.